Fakatapu ki he Taʻehāmai. Fakatulou ki he kakai tupuʻa e fonua ko Kenipela, ʻa e Haʻa Ngunnawal. Fakatapu ki he tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo Haʻa Maʻafu. Fakatapu ki he ʻEiki Talafekau Lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho. Kia houʻeiki mo haʻa matāpule, kau taki lotu, mo moutolu kotoa ʻoku mou talitali lelei atu ʻa moutolu kotoa ʻi he pongipongí ni, he polokalama mītia faifio ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau ʻi he pongipongi ko eni, ʻaho 25 ʻo Mē 2022, mei loto Kenipela. Ko au Luseane Lafitani ʻoku fakahoha atu mei he falé ni, pea ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ʻaupito eni ʻi Kenipela, kiʻi mokomoko e ʻahó ni ko e ʻalu atu eni ki heʻemau taimi momoko pe ko e winter ʻi Kenipela ni, ka ʻoku kei haohaoa mo fakaʻofoʻofa pē ʻa natula. Pea ʻoku tau fakafetaʻi pē ʻoku tau kei maʻu ʻa e mānava ʻi he ʻahó ni. Ko e polokalama e ʻahó ni, ko e polokalama okooko, pea ko e polokalama ʻe fai ki ai e talanoa ʻi he ʻahó ni, ko e loi, kākā mo e kaihaʻa. Pe ko e hangē ko e lea fakapapālangi, ko e untruth, deceit, and stealing. Talitali lelei hena Palōfesa Siosiua Lafitani, ke fakahoko atu ʻa e polokalama okooko ki he ʻahó ni. Mālō. Mālō ʻaupito Luseane, pea mālō hono fakahoko ʻa ʻetau fakatapu mo e fakafeʻiloaki, pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai pē ai ʻi he fakatapu ko ia, pea mo e talamalu ʻo e fonua, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai. Pea ko ʻetau kaveinga ē, ko ʻetau kaveinga foki, ʻoku ʻikai ko ha kaveinga ia ke tau tuhu ai ki ha taha, pe ko ʻetau hanga ʻo tukuakiʻi ko hai ʻoku loi, kākā mo kaihaʻa. Ka ʻoku ou tui Luseane ko e mahuʻinga e kaveinga ko eni, ko ʻene fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa hotau anga fakaetangata, mo e fihituʻu ʻa e foʻi māmani ko eni ʻi he fakakaukau. ʻOku ʻikai ko ha meʻa pē kia kitautolu, neongo naʻe ʻi ai e misinale ia ʻa Vāsoni naʻa ne pehē ʻe ia ko kitautolu, ko e kakai loi, kākā mo e kaihaʻa lahi taha ia kuo sio ai heʻene ngāue fakamisinale. Ko Vāsoni foki naʻe tafoki ia ʻo ʻikai ke toe lotu fakakalisitiane. Haʻu ia ʻo saiʻia he kākā mo e loi ko ē ʻa e kau Tonga mo ʻenau kaihaʻa pea hanga ʻe he tōʻonga e kau Tonga ʻo liliu ʻa Vāsoni ʻo lotu hīteni ia. He anga hono ui ko ia, neongo ko ʻetau lotu motuʻa pē, ko e lotu pē ki heʻetau fanga kui. Ē? Ka ko e meʻa ia ko ē Luseane te tuku atu, he ko e loi, kākā mo e kaihaʻa, ʻoku fihi ʻaupito pea ʻoku ʻinasi ai e fonua, mo e fonua, mo ʻenau faʻahinga founga, pea ko e ngaahi ʻulungaanga ia, ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ia, ʻoku tuku he foʻi māmani ko eni pe pulia atu, neongo e ako, neongo e lotu, mo e hā fua, mo e tekinolosia, ʻoku kei loi, kākā pē, mo kaihaʻa pē kakai ia he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ka te u fakafoki atu ē Luseane, ē? Mālō, Siua. Kae kehe ko e pōtalanoa ko ē ʻe fai ʻi he pongipongi ni, ko e loi, kākā, kaihaʻa. Kae kehe ʻoku tau pehē leva. Meʻa ni ʻoku, ko e haʻu ko eni mei he kuohili, pe ʻoku siʻisiʻi ange meʻa ko e loi, kākā mo e kaihaʻa. Tau sio tautolu ʻoku ʻikai. Ko e talu eni e talanoa ʻa Vāsoni mei he senituli 19, ʻene fakatokangaʻi ko ē ʻa e loi mo e kākā mo e kaihaʻa ʻa e kau Tonga. Ko e tangata ko eni, tangata pālangi. Ko e talu ē ʻene kauvaka holo he ngaahi vaka kehekehe ʻi māmani pea naʻe ʻalu ki he ʻū fonua kehekehe. Kae toki haʻu ia ko ē ki Tonga, ʻo ne toki fakatokangaʻi ʻe ia ia ʻa e loi mo e kākā mo e kaihaʻa. Ka ʻoku ou sio au ia ē Siua, ko Tonga foki ko e kiʻi motu siʻisiʻi. ʻA ia ko e hoko pē ha meʻa ʻi ha kiʻi feituʻu siʻisiʻi ʻoku ʻasi, ē? ʻAsi ʻaupito, hangē ko e talanoa ko ē ki he lau. Ka fai ʻa taha ia ha lau ʻi Kolofoʻou, ʻOku ʻosi ʻiloʻi ʻe Kolomotuʻa, teʻeki ʻosi e miniti ʻe fiha kuo ʻosi ʻiloʻi ʻe Kolomotuʻa, pea mo Fasi mo meʻa, ē. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku hoko he fanga kiʻi feituʻu siʻisiʻi, ʻoku mafola vave ange pea ʻilo lahi ange ʻa ha meʻa ia ha taha ʻoku hoko. ʻA ia ko e haʻu ko ē ʻa Vāsoni ki Tonga, kiʻi motu siʻisiʻi. Sio lelei ia ki he meʻa ko e loi mo e kākā mo e kaihaʻa. Neongo naʻe lava pē ia ʻo mamata ki ai heʻene ʻalu holo ʻi māmani. Ka ko ʻene fakatokangaʻi vave ʻe ia ʻa e loi mo e kaihaʻa ʻa e kakai Tonga. Pea ʻoku tau ʻiloʻi ʻe tautolu Tonga, ʻoku tau ʻiloʻi pē ʻoku tau, you know, you are affected, pea impact heʻetau lahi, heʻetau ngaahi moʻui, ʻa e meʻa ko eni ko e loi mai ha taha, pe ko hono kākaaʻi kita, pe ko e kaihaʻa ha taha ʻete kiʻi meʻa, ʻoku te ongoʻi lahi ko e meʻa ʻoku impact lahi. Ka ʻoku tau toe fai pē ʻe tautolu, tau kei kākā pē tautolu, pea tau loi, ē? ʻOku ʻikai ke pehē ia ko e fai mai ha taha pea ʻikai ke te fai kita ki ai. Ko e humanity, ko e human being eni. Pea ʻoku ou manatuʻi ʻeku lau hifo e meʻa, ko e fē taimi naʻe kamata e meʻa ko eni. Garden of Eden. Ko ʻetau ʻuluaki fanongo he meʻa ko e loi mo e kākā. Ko e fuʻu ngata ko ē he ngoue ʻo ʻĪteni, hē. Ko ʻeku maʻu ʻa ko e sio ko e ke ʻuluaki pē, naʻe toe ʻi ai ko ha talanoa ki muʻa ai, ka ko ʻeku maʻu ia ʻaku, ko e kamata ko e talanoa ki he loi, beginning of time, ē. Tau sio ki ai, ʻetau tui. Ko e kamata ko e loi, ko e loi he kiʻi he the snake. Ē? Neongo naʻe blame ʻa ʻIvi, ʻa e fefine, but the snake. Ko e ngata naʻa ne hanga ʻo lohi ʻa e kiʻi mo kākā. Ko e fehuʻi mahuʻinga. Kamata e loi mo e kākā mei fē? Ko e talanoa ko eni talamai ʻe Luseane, ʻi he tohi Sēnesi he fakatupu. Kamata he ngata. Totonu ke tau tukuakiʻi e ngata. That's right. ʻOua te tau tukuakiʻi tautolu, faʻahinga e tangata, he ʻoku ʻasi ko e foʻi talanoa ko ē ʻi he ngoue ʻĪteni, ko e ngata naʻa ne lohiakiʻi ʻa ʻIvi. ʻA ia, tau pehē pē ko e kamata e loi, kākā mo e kaihaʻa, ko e kamata ʻe he ngata. ʻIo. ʻA ia, tau tukuakiʻi leva eni e fanga manu he foʻi talanoa ko ia. Lohiakiʻi mo kākaaʻi mo kaihaʻa. ʻA e foʻi tolu ko ia, Luseane, ʻoku hangē ko ē ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo ʻalu kehekehe. Ko ʻete loi pē, ko hono toko ua lahi ko e kākā. Ko e foʻi triple. Ko hono taʻokete siʻisiʻi ʻo e loi ko e kaihaʻa. ʻIo, ʻio. ʻA ia pea ko e ngata leva eni kapau te tau ʻai e foʻi talanoa ko ia, hanga e ngata ʻo akoʻi ʻa ʻIvi. Fai foki ʻene fakatauele ko e ngata, fakatauele, fakatauele. Naʻe nofo ʻa ʻIvi ia, ko ʻIvi ia naʻe haohaoa ia mo ʻĀtama, ʻikai ke na ʻilo ʻuli pe ʻilo kaihaʻa. ʻIo. Kae hanga pē he ngata vilivili pē ʻa ʻIvi, ē? ʻIo. Kiʻi fakatauele, kiʻi fai pē he ngata hono akoʻi ʻa ʻIvi ke loi, ʻo vale pē kuo pehē ʻe ʻIvi, tō ʻa ʻIvi. ʻE kiʻi ʻahiʻahi ke loi, ē? ʻAhiʻahi e foʻi ʻāpele. ʻIo, naʻa kaihaʻa, ʻa ia ko e meʻa fika ʻuluaki, sio ki he loi. Naʻa kaihaʻa e foʻi ʻāpele, ko e foʻi ʻāpele. Lohiakiʻi he ngata ʻa ʻIvi, kākaaʻi ʻa ʻIvi, pea kaihaʻa leva ʻa ʻIvi. Ē? Kaihaʻasi leva foʻi ʻāpele ʻo ne kai. Pea tautea lahi foki ʻa ʻIvi. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe tautea e ngata ʻa Siua. Ka naʻe tauteaʻi lahi e women, e meʻa ʻIvi, ē? Ko e tautea ko e ngata naʻe talaange leva. Ko koe te ke olo ʻaki pē ho kete. Of course. ʻI he feituʻu ko e tautea e ngata. Naʻe, ʻa ia, ko e poini, ko e ngata, ko e monumanu, ʻa e fakatapu, pea mo ʻIvi, ko naua naʻe fuofua tautea ai. So before that, naʻe ʻi ai pē hono vaʻe? Sorry. ʻIo, you know, kapau naʻe tuku leva ke crawl or slide on his belly, ʻa ia mahalo naʻe ʻi ai e, he was able to walk. ʻE mahalo ko, ʻio, ko e evolution, ko e evolution ko e ngata ʻoku ou tui naʻe hangē ha lizard. Naʻe ʻikai ke ʻange hano vaʻe. Ē, pe naʻe vaʻe ngata hangē ko e moko, pea toʻo leva. ʻIo. Ē, ko e meʻa ʻoku mahino mai, he ko e foʻi tautea, ʻa ia naʻe toʻo e vaʻe ʻa e ngata ʻi he. So, ʻo ko e meʻa mahuʻinga Luseane, ko ʻetau kākā loi mo kaihaʻa, ʻoku totonu ke ʻi ai hono tautea. ʻOua te te kaihaʻa loi mo kākā, ka te kei minisitā pē, ē? Pe ko ʻete kei faifekau, pe ko ʻetau sio, ē, Siua ko, because, hangē ko e mātuʻa, he ko tautolu parents. Ko ʻetau fai e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ako lēsoni pē ʻete fānau, mo hota fanga kiʻi mokopuna, he ʻoku nau sio every day, ʻoku nau sio ʻi tautolu, he? He ʻoku ou manatuʻi ē, Siua, sometimes, hoku fanga kiʻi mokopuna. Pea naʻe pehē pē ʻeku fānau, ko hono punish ko ē nautolu ko ē kapau te nau fai ha meʻa, hangē ko e loi, he? He ʻoku tau ʻita maʻu pē he loi ʻetau fānau pea tau punish nautolu. Ka ko ʻenau fai e kaikaila mo e meʻa, but you do it too. He ʻoku nau fakatokangaʻi. So, it's, hangē ko ʻoku kiʻi hypocritical ʻa tautolu, parents, kau faiako, kau faifekau, whatever rank we are, heʻetau tuʻutuʻuni atu ki he kakai, tapu ʻaupito ke mou fai pehē, ka ko ʻetau fai pehē pē tautolu. ʻIo, ko e meʻa ko ē ʻoku akoʻi mai ko ē ʻe he talanoa ʻo e ngoue ʻĪteni, Luseane. ʻIo. ʻO ʻIvi mo ʻĀtama mo e ngata. Ko e tokotaha kotoa pē ʻe ʻi ai ʻa e foʻi anga ko ia ko e loi. ʻIo. Ē? ʻIo. Ko e tokotaha kotoa pē ʻe ʻi ai e foʻi anga ko ē ko e kākā, pea ʻe ʻi ai e taimi te te kaihaʻa ai ʻi he faʻahinga ʻuhinga. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē naʻe ʻomi kia kitautolu, toki tala mai foki ʻe Paula mo Sīsū, naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo fakamolemoleʻi pea liliu, ʻomai e mercy, e kelesi, ke tau moʻui ai mei he foʻi angahala ko ia naʻe fai ʻe heʻetau fuofua ongo mātuʻa. Ka ko e poini, Luseane, ʻoku ou tui, neongo e haʻu ʻa Sīsū pea talanoa ki ai ʻa Paula mo ʻene ʻū ʻipiseli mo e kau ʻaposetolo. Ka ʻoku kei kākā pē mo tau loi pē mo tau kaihaʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha evidence ia ke tala mai. Ke pehē kuo mole. Kuo siʻisiʻi. Even kuo siʻisiʻi. Pea mo e ʻaho ni. ʻIo. Pea ko e hangē ko ʻetau talanoa ko ē ki he kau taki. ʻOku ʻalu pē ʻo aʻu ki he kau taki fakapolitikalo ʻa māmani. Hangē ko e sio ki he kau taki ko eni ʻo ʻAositelēlia. ʻOua pē kuo maʻu ha taha ʻoku ne fai foʻi kākā. Maʻu ha taha ko e fai foʻi loi ʻo fakahifo mei hono tuʻunga. ʻA ia ko ē ʻoku hoko ʻi Tonga, he hoko pē ʻi Tonga e meʻa ko eni. Everywhere. It happens everywhere. So therefore, kapau ʻoku tau ʻiloʻi ko e meʻa ko eni, Siua, ʻoku tau fai pē ʻe tautolu on a daily basis, fakauike, fakataʻu. ʻA ia ko e, ʻoku ʻikai ko e pehē mai ia. I think it's an impossible ask ke tau pehē mai, tuku ʻaupito e meʻa ko ia. ʻIo. It's a ridiculous thing ke tau pehē, tuku ʻaupito. ʻIo. Ko e pehē, ʻoua naʻa ke, ʻoua naʻa ke toe fai. Ka ko e meʻa foki mālie ko e akonaki, he ko ʻene fāʻeleʻi mai hangē ko e fakatapu, ko ʻene fāʻeleʻi mai tokotaha kotoa. ʻOku haʻu ia, ʻoku haohaoa mei manava. Ka ʻoku tala mai foki ʻe he toto. ʻA ia ko e taimi pē ia. ʻIo, ka ko e meʻa ʻoku palopalema ai, Luseane, tala mai he talanoa toto ʻa e Tonga, pea tala mai he DNA, ʻoku haʻu e ngaahi ʻulungaanga ia ʻa tautolu ʻi he haʻu ko ia ʻi he DNA. ʻA ia ʻoku pehē, ko e foʻi tau lea Tonga pē. Masi, ko e hako ʻi kākā. Hoko tete. Ko e hako kaihaʻa, ko e hako loi. ʻIo. Loi ʻene kui, loi ʻene tamai, loi ia, ko e sio atu ki he kupesi ʻo e loi, ʻoku ʻikai pē tuku. Ē, ʻa ia ko e fāmili ʻoku fuʻu ʻilonga ʻenau loi, tau loi kātoa foki, ē? ʻOku ʻikai ke pehē ke taʻeloi. Pea ko e tupu ko ē ki tamasiʻi, lolotonga ʻene haohaoa, ʻoku ʻi ai ʻene fihia ʻana ia he haʻu ko ē he toto, kapau ko e hako ko ia mo e fāmili ko ia ʻoku ʻiloa e loi. He ʻalu hake pē ia loi, ē? ʻIo. ʻO loi ʻilonga, ʻoku ʻi ai e loi mataʻāʻā mo e loi ʻilonga, ʻoku ʻi ai e loi fufū, ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻū fāmili, Luseane, ʻoku nau loi, ē? Ka ʻoku nau loi nautolu ia, ka ʻoku ʻikai ke ʻilonga ia he fonua ko e fāmili loi. Ē? I think, Siua, ʻoku individual e meʻa ia ko eni, ē? He ʻoku haʻu ha taha mei ha kiʻi, mei ha fāmili. Ko ʻeku sio pē ko eni ki he fanga kiʻi mokopuna. ʻOku nau ō mai mei he mātuʻa ʻe taha. Ka ʻoku ʻi ai e tokotaha ia nautolu ko e loi ia, ko e loi lahi ʻaupito. Pea ʻoku ʻi ai e tokotaha ia nautolu ʻoku ʻikai pē ke loi ia, ʻe get into trouble pē ka ʻoku tala mai pē ia ko e meʻa mo meʻa mo meʻa. Ko e ta sio ko e fanga mokopuna, ko e tokotaha ia ʻoku hangē ko e haʻane kai lole ʻana e loi. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku mālie, he ʻoku ta sio atu pē taua ki he loi, ka ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia ʻoku loi, sio ki he foʻi meʻa ko ē. ʻA ia ko e tolonga mai ia mei he ngoue ʻĪteni. ʻIo. ʻA ia ka ʻoku māmālohi mai, ʻa ia ko e tuʻu foki ʻetau nofo fakafāmili, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū laine ia ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻilonga ai e loi, ē? Pea ko e leva e ngaahi foʻi laine, ʻoku ʻosi mālohi mai e loi. Ka ko ʻeku poini, Luseane, ko e faʻahinga, ko e kāinga, ko e haʻa, ko e fāmili, ko e ʻapi kotoa pē, ʻoku maʻu ai e loi, ko e talanoa mālie ʻa e tama ia, ʻa Vāsoni ia. Tala mai ia ko e kakai Tonga, kakai loi lahi, teʻeki ke sio ia ha kakai loi pehē, ka ko e ʻA ia ko e kakai ko ē naʻe feʻao ko ē mo e siana ko eni, ko e kau loi ia ko ē ʻi Tonga, hē? ʻIo. ʻA ia ko e meʻa mahalo ʻe ifo ia ai e tangata ai heʻene nofo ʻi Tonga. ʻIo. ʻOku ʻikai ke toe fie ʻalu ki he lotu he kuo ifo ia ʻene ʻalu he kiʻi mo kākā. ʻIo, ʻio, ne ʻalu atu foki ia ko e tangata faifekau, misinale. ʻIo, ʻio. Pea ʻalu atu ia ko ē ʻo akoʻi ko ē Tohi Tapu, ʻoku ʻikai sai e loi, tala mai he Tohi Tapu mo e kākā mo e kaihaʻa. ʻAlu atu ko ē ʻo akoʻi ia, mālie ia ia, he loi ko ē, he ko ʻene foʻi lea foki ʻa Vāsoni naʻe pehē. Teʻeki ai ke u sio au ha kakai loi kākā mo kaihaʻa pehē ʻo hangē ko e kau Tonga. Pe ko e moʻoni ʻa Vāsoni pe ʻikai, ka ʻoku ou ʻoatu ai e foʻi lea ko ē ʻa Vāsoni, Luseane. Sai, ka ʻoku pehē nai, ʻoku moʻoni? Mahalo pē, Luseane, he ʻoku loi pē mo kākā mo kaihaʻa e kakai. Ka ko e meʻa mālie ai. Ko e kimuʻa, ko e talanoa foki ʻa Vāsoni, Luseane, kimuʻa he lotu, he liliu kātoa e fonua. ʻA ia, ko e taimi ko ē naʻe liliu ai e fonua, tau pehē leva ʻe tuku ʻetau loi, toe lahi ange. Kākā mo e kai. Tau Kalisitiane, tau kei loi pē mo kākā mo kaihaʻa. ʻA ia naʻe ʻalu atu e tangata faifekau ko eni, hē, ke akoʻi e kau Tonga ki he nofo fakalaumālie mo e nofo fakatohitapu mo e tuku e hā mo e hā mo e hā. Naʻe mālie ia naʻe ʻalu atu ia ʻo liʻaki ʻene lotu fakakalisitiane, kae hū ia ki he lotu motuʻa. ʻA ia naʻe mālie ia e tokotaha ia ko eni he anga e kau Tonga. Mahalo naʻe sio ia ki he realistic ko ē moʻui, ē? Sio ia tā ko e moʻui eni ia ʻoku peheni. ʻOku unrealistic ke feingaʻi ke taʻofi hā mo e hā ia. He ʻoku sio ia ki he palopalema ko ia ʻi Tonga. Pea ʻoku sio ia ki he fine examples. Mahalo naʻe sio ia, ʻoku sai ange pē ke, sai ange ā ke u ʻalu ʻo kau mo nautolu, ē? ʻOku kiʻi moʻoni ange he ʻoku sio he feingaʻi ko eni he ko ʻIulope mo meʻa ʻoku tau sio he loi mo e kākā mo e kaihaʻa. ʻOku ʻikai ko e pehē ko Tonga pē. ʻA ia mahalo ʻoku ou mālieʻia he sio ʻa e tangata ko eni pea nofo leva ia mei he lotu. ʻIo, sio e tangata ko eni, what's the point, eh? Pointless. He ko e meʻa foki, Luseane, ʻoku ʻasi mai kia kitautolu. Ko hai ʻoku ʻikai toe loi? Eh? Ko hai ʻoku ʻikai toe kākā? Ko hai ʻoku ʻikai toe kaihaʻa? Ko e fehuʻi ia ʻoku mālie, he ko e tali ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe taʻeloi, kākā mo kaihaʻa ʻi he ʻuhinga kehekehe. He ko e hangē, Luseane, ko ʻetau sio ko ē ki heʻetau fānau mo kitautolu heʻetau tupu hake. Tau tupu hake pē, akoʻi heʻetau mātuʻa ke ʻoua te tau loi, kaihaʻa mo kākā. ʻOhovale pē kuo ʻi ai ʻete kiʻi foʻi ngāue ʻa kita ia ʻi ʻapi, kuo ʻeke mai ha meʻa kia kita, ē? ʻI heʻete tupu hake. Te ilifia kita, sio ki he ngaahi ʻuhinga ko ē ʻoku malava ke tau loi. Ilifia kita ia, he kuo te ʻosi ʻilo ʻe kita ia mei heʻete kei siʻi, kapau he ʻikai tonu ʻete tali ki he foʻi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē heʻete tamai mo ʻete faʻē, ʻe tautea. Tautea kita. Ē? ʻIo. ʻE tautea kita. Ē? ʻIo. Ka ko ʻete nofo, kapau te pehē kita ia, ē? He ʻoku ou pehē. Pea te ʻoku ʻikai ke u kaihaʻa au ia, ē. Ka ʻe lava ke tau sio tautolu ia deeply into pe ko e hā e kaihaʻa. It's not just going and stealing ʻo toʻo mai ha meʻa ʻa e kaungāʻapi pe ko ha meʻa ʻa taha. ʻE lava ke ʻalu ʻa e tala, ko e talanoa kaihaʻa, it can be a lot of things, ē. It's not just about physically going ʻo te ʻalu ʻo kaihaʻa ha meʻa. ʻE lava ke ʻai e kaihaʻa ki ha meʻa kehe, ʻe pehē mai meʻa, ko e hā e meʻa ko ia. Ko ʻete ʻalu kita hangē ko e talanoa ʻa e kau ako, naʻa ku lau hifo e meʻa ki he palopalema lahi e kaihaʻa siʻi ko eni ʻa e ʻilo, mo e fakakaukau, ē. Pea mo e kaihaʻa ko eni e tamaiki ako kuo ʻai ʻenau, ʻoku ʻikai ke nau ō ʻo sivi, ka ʻoku nau totongi ha taha ke ʻalu ʻo sivi, ē. Meʻa lahi ʻoku hoko ʻi māmani. Te lava pē kita ʻalu ʻo totongi ha taha ke ne fai ʻete meʻa ko ē, mo ʻai ʻete meʻa ko ē. ʻA ia ko e hā leva e meʻa ko ē, neongo ʻoku ou pehē au ia, ʻoku ʻikai ke u kaihaʻa au ia. Ka ko e kaihaʻa ia, ē? On a different sense. Ko e kaihaʻa ia, ʻa ia ʻoku kei apply pē ia kia kita neongo ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai ke u ʻalu ʻo kaihaʻa e meʻa ʻa e kaungāʻapi. ʻOku ʻikai ke u ʻalu ki falekoloa ʻo kaihaʻa. Ko e meʻa lahi e meʻa ko ē, ko ʻete ʻalu ki falekoloa pea kapau te u ʻalu atu ʻo fakatau haʻaku groceries mei falekoloa. Pea ʻohovale pē ʻoku tā mai ko ē meʻa he kuo ngalo ke hanga ʻe he taʻahine ia ʻo tā ʻeku kofu suka. Haʻu au ʻo check, ko e haʻu maʻu pē ʻo check ʻeku fakatau, mo ʻeku sēniti. Haʻu ʻo check hake, kuo ngalo ke nau tā ʻanautolu e meʻa. ʻOku tonu foki ke u ʻalu hangatonu pē, taimi pē ko ia fakafoki ʻeku kofu suka, pe te u ʻalu ʻo totongi. ʻOku nau fai ʻa e meʻa ko ia ʻo fakafoki e meʻa. Taimi niʻihi fakapikopiko au ia, ē? ʻIo, ko e taimi ni, ʻio. Nofo pē au ia mo e kofu suka pehē, oh, well, I'll do it next time. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻalu ʻo fai. ʻA ia ʻoku ʻi ai e meʻa ia ki he kaihaʻa, it's not, ē, ʻoku ʻikai ke obvious, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻasi lelei ko ʻete kaihaʻa. ʻIo, kae hoko mai foki ia, Luseane, hangē ko ia, hangē ko au. Ko ʻene hoko mai ko ē kiate au pea u pehē, mani ko e monūʻia, ē? So ko e kaihaʻa matakeke ia, Simo. ʻOhovale pē ʻoku te sio kita ki heʻete account kuo hū mai paʻanga ia ʻe 1000 ai ko e fehālaaki ʻa e pangikē. ʻIo. Ē? Ko ʻetau fakatātā, pea ko ʻetau talanoa leva he taimi ʻoi. ʻOua toe tala ki he pangikē he ko e tāpuaki. Ē? ʻOsi pē ʻaho ʻe ua tā mai pangikē. ʻOku ʻikai ke toe lava fai meʻa ia ko ia, Sio, he taimi ni he ko. Ka ko e ʻai foki, ʻe Luseane, ʻoku ou sio ki heʻetau kau kau mai ki heʻetau meʻa, ko e ʻenau ʻū fakakaukau mai, ko e tala mai. Manatuʻi ko ʻetau meʻa ko e loi mata fefeka. Loi mata keke. Ko tino steak eni. He ko ʻeku sio ko ē, Sio, ki ha talanoa ha taha, ē? Pea fakakalakalasi leva e loi. ʻIo. ʻIo. Mālō ʻaupito e comment mai, ʻe toki tali atu ʻosi ko ē e polokalama. ʻIo, he ʻoku toe fakakalakalasi e ʻū loi. ʻOku fakakalakalasi e loi mo e kākā, mo e kaihaʻa. ʻA ia ko ē naʻa ku talanoa ki ai. ʻIo. Fakakalakalasi pē ia ke. ʻEku talanoa ki he kaihaʻa, it's not just you. Ko ʻete ʻalu atu ʻo kaihaʻasi mai ha kiʻi kosi ʻa e kaungāʻapi pe ko e kaihaʻasi mai ha moa, ē? Hangē ko e taimi ko ē hoʻo ʻi Tonga, Siua. Ko e tala mai foki ko ia kapau ʻoku lue noaʻia holo ha kiʻi moa, ʻoku sai pē ke te, kapau ʻe haʻu kotoa ʻapi, ngofua ke te tāmateʻi, ʻoku ʻikai ke u sio au ʻoku ngofua ke te ala ki ha meʻa ʻoku, if it's not yours, kapau ʻoku ʻikai ko hoʻo meʻa, it's not yours. Ko ʻete ala ki ai, ko e kaihaʻa ia, Sio. So, ko e ʻuhinga foki ʻeku talanoa, taimi ko ē naʻa ku mavahe mai mei Tonga he mahiki mai ki heni, naʻe tokolahi ʻemau fanga moa. Ē? Pea ko e meʻa leva ko ē ʻoku ou tafoki atu ko ē he 12, ko e ʻosi ia mei taʻu ʻe 20 ʻeku haʻu nofo eni. ʻA ia ko ʻeku fakafuofua, ko e fanga moa ko ē ʻaʻaku ko ē ʻi heʻeku haʻu, ko e taimi ko ē naʻa ku tafoki atu he 12, kuo tokolahi ʻeku fanga moa, pea ko e fanga moa ai ʻoku nofo he kaungāʻapi. Siua, ko e taʻu ia ʻe 20 tupu ʻo foki atu. ʻIkai ko e hako ʻeku fanga moa. Ē? Naʻe tonu ke ke sivi DNA e fanga kiʻi moa. Ko e leva mo ʻeku fanga moa naʻa nau moho he tongo. Sai. ʻIkai ke u ala au ki he fanga moa ʻa e kaungāʻapi, kau tānaki mai foki ʻeku kiʻi ongo kiʻi ua ko ē ʻi Pahu, naʻa lalahi he taimi ka ngaohi mai ha sengai. He ko ʻeku fanga moa heni ka ʻoku nau moho he tongo. Ē? ʻA ia, ngaohi leva mau sengai mau takitaha. Mau fana ʻaki e fanga moa ko ē. Naʻa nau leva fana mai e fanga moa, ʻoku ʻikai ke u lava aʻu ki he tongo, naʻa nau tauhele mai ʻeku tang. Ko e fanga moa kotoa pē ʻoku moho he tongo, ʻikai fanga moa ia ʻaʻaku. ʻE hako ia ʻo akoʻi hala e fanga kiʻi tamaiki mei pahu, ē? ʻA ia ʻoku tupu hake e fanga kiʻi tamaiki ia ko ia ʻo tala ki heʻenau mātuʻa. Tala mai ʻe Siua ia ko e fanga moa ʻi tahi, ko e fanga moa. Neongo ko e siʻi fanga moa e kaungāʻapi, tukuange pē ke nau Sio, ka ko e fehuʻi foki Lūsane pehē. Ko ʻeku kaihaʻa, pe ko ʻeku kai mei he hako ʻeku fanga moa he ʻosi e taʻu 20. Blatant. ʻA ia ko ʻeku tali foki kia ʻElone ko eni mo e kau leka. Mou ō ʻo mai he ko e hako ia ʻeku fanga moa, ʻoku ʻikai ko ha kaihaʻa. Sio ko e foʻi anga ko ia Siua, ʻoku ke hanga leva ʻo ʻai kātoa e fanga foʻi tolu, ē? Ke loi, lohiakiʻi e fanga kiʻi tamaiki, ko e moa ʻaʻau, kākā, pea ke toe kākaaʻi pē ʻo tala pē ʻe koe kia koe, kia koe, kākaaʻi pē ʻe koe ko e fanga kiʻi moa ko e mei he kuohili, ē? Neongo ko e ʻosi e taʻu ʻe 30, kuo fuoloa e ʻosi hoʻomou fanga moa. Fanga moa e kaungāʻapi naʻa nau helaʻia hono fafanga mo e hā. Pea ʻosi ka pea ke kaihaʻasi leva, ē? Kaihaʻasi leva e moa ʻoku foʻi tuʻu, so ko e three, you did the, ʻoku lahi e ʻū meʻa ʻoku hoko kapau te tau sio lelei ki ai. Ko e foʻi meʻa ia ko e tolu, ʻoku ke fai kātoa ia, ko e foʻi action pē taha, ko hoʻo ʻua kai he. ʻA ia ko ʻetau fakakalasi ko ē ki ai kapau ʻoku tonu hoʻo fakamatala kia au mo ʻeku fānau mei pahu mo ʻemau tāmateʻi fanga moa. ʻA ia ko e loi matafefeka. ʻIo. Loi ʻahoʻaho, ē? Ko e loi taʻemalimali, ē? Ko e loi lahi, ē? Doesn't matter, ko e loi Siua, naʻa ke loi pē koe ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai, sio ko e meʻa ena ʻoku mālie Luseane. ʻOhovale pē ʻoku ou sio atu ki he kaungāʻapi ʻe taha, kuo nau hanga nautolu ʻo fafanga ʻeku fanga moa ko eni ʻoku nau mohe ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku mau faʻa toutou tāmateʻi mai, ʻoku nau mohe he tongo. Ē, ʻa ia ko e hale mau so, ʻalu leva e fanga moa ia he kuo nau fafanga, ē, ʻo ʻalu ia ki he ʻapi ko ia, ʻo nau hanga nautolu. Ka e meʻa ko ē ʻoku ʻatamai lelei e fanga moa, ē? ʻA ia ʻoku kaihaʻa leva e ʻapi ko ia mei heʻeku fanga moa, fanga moa tukufakaholo. Ka ʻoku nau helaʻia hono tauhi e fanga moa Siua. Ka ke he Luseane ka ko e tafoki mai, ko ʻeku manatu ki he keisi, naʻa ku ako pē au ia e loi pē ia ʻiate au ko ʻeku ilifia naʻa taaʻi au. Ē, hangē ko eni. Tala mai ke ʻoua ʻe kai ʻa e koko. Ē? ʻA e koko. Koko ko ē ʻa ia ke tau inu vai māfana ʻaki. ʻA e koko. Ē? Pe ko e hā e, ko e koko, mo e hā e meʻa ʻe taha fana. Milo? Milo, ko e Milo foki melie. Ē? ʻIo. Koko is bitter. Ka ko ʻete tupu ange ko ē heʻete keisi, ko ʻene pulia pē ʻete ongo mātuʻa ʻo te haʻu kita. Sio ki he meʻa ko ia. ʻOku hangē ko e kaihaʻa ia ʻoku fakanatula pē ia, neongo pe ko e hā e ngaahi akonaki, ko e lotu pongipongi, lotu efiafi, ʻoku kei kaihaʻa pē ʻa e koko mo e mailo, ē? ʻA ia pea ko e ʻalu ko ē ke ʻilo ko ē pe ko hai ʻoku ne kai ʻa e koko mo e mailo, pea te haʻu leva ʻo kiʻi toʻotoʻo siʻisiʻi. Tā ko ē ʻoku ou kaihaʻa au ia, ʻoku toe kaihaʻa mailo mo e kaihaʻa koko ʻa hoku kiʻi tokoua ʻaʻaku ia, ē? ʻA ia ʻoku toe ʻi ai mo e tokotaha ia ʻoku kaihaʻa koko, ka ko ʻeku lau, te tau ui ia ko e hā, ē? Ko e meʻa ia ʻoku tau fai pē ʻe tautolu, pea ʻoku aʻu pē ki heʻetau lotu, tau lotu, tau tali ʻa Sīsū, tau kei sio pē tautolu ki he kākā, loi, mo e kaihaʻa, ʻi he ʻū founga kehekehe, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai lava ia ke tuku ʻaupito Luseane, ko e konga ia kuo hoko ia ko e kakano e faʻahinga e tangata. ʻOku tau hū atu pē ki falelotu Siua. Pea tau ō ki he lotu, pea tau hū mai ki tuʻa ʻo hoko atu ʻa e loi, mo e kākā, mo e kaihaʻa, ē? So, ʻa ia ke pehē ʻe tuku ʻetau ō feinga ke tau lotu, ʻikai. Keep trying. Ko e meʻa ko ē ke fakasiʻisiʻi, ē? ʻIo. We can't stop it. ʻA ia ko e meʻa ia ke tau feinga pē ke fakasiʻisiʻi, ē? Kapau ke loi tuʻo 10 ha ʻaho Siua, feinga ke ʻai hifo ki tuʻo hiva pē, ē? ʻA e loi, mo e kākā, mo e kaihaʻa. Ko ʻetau feinga pē ke lessen. ʻOhovale pē ko haʻu uike kahaʻu kuo toe lele ia tuʻo 50, tau toe feinga. ʻA ia ko e anga pē ia e moʻui, mo e humanity, mo e human being, te tau kei fai pē ʻetautolu e fanga fuʻu anga palakū pehē, ka kuo pau ke tau feinga maʻu pē. ʻIo, ʻoku ou tui ko e poini, ʻoku hoko e ako, hoko e lotu, hoko e ngaahi talanoa fakamōlale hangē ko e meʻa ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ke tokonia ʻaki kitautolu ke fakasiʻisiʻi. Ko e pehē ko ē ke tala mai ʻosi ʻaupito e loi, heʻikai te u toe kākā. He ko ʻene tā mai ha taha, ʻAlusani. Kapau ko ʻeku talaange, te ta ō Kavatonga ʻapongipongi. Pea tā mai ʻoku ou fakapikopiko. Sio, ʻoku ʻikai ke u talaange ʻoku ou fakapikopiko. ʻOku hangē pē ia ko ha meʻa pē ʻoku ʻikai ko ha fuʻu meʻa te ta. Ko au eni masiʻi ʻoku ou fai e kiʻi fatongia ʻe taha ʻoku ou kei moʻua ki ai. Ka ʻoku ou fakapikopiko pē ʻaku. ʻA ia, ʻoku koloa pē ke ʻoatu e foʻi ʻuhinga ia ʻoku ʻuhinga lelei ke ʻoua te u ʻalu Kavatonga. Ka ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ou fai he taimi ko ia ko e loi. Ē? Pea ʻoku ou ʻosi fetaulaki au mo e kakai ako, kakai lotu, kau taki lotu. ʻOku ʻi ai pē ʻenau foʻi mafiunga ʻanautolu, nau loi mai ʻanautolu kiate au, pe ko ʻeku loi atu ʻaʻaku kia nautolu, pe ko ʻenau kiʻi kākaaʻi au, pe ko ʻeku kiʻi kākaaʻi nautolu. ʻA ia, ka ʻoku ou sio atu au ki ai, ʻoku ʻikai ke tokanga ia ki ai, ko ʻene foʻi loi mo ʻene kākaaʻi au. Pea ʻoku ou sio hifo au kiate au, ʻoku ʻikai ke u faʻa hohaʻa au ki ai, ʻoku hangē pē ia ko e konga pē ʻetau moʻui, ʻai pē mo te kiʻi loi atu. Kapau kuo te fiu he fua fai fatongia, pea te kiʻi loi atu ko au eni ʻoku ou puke, ko e ʻuhinga ke. So, pea ʻoku tau sio tautolu he kau taki politiki, nau lea kehe nautolu ʻapongipongi, ko hangē ia ko ʻetau sapasui ia tautolu e faʻahinga ʻo e tangata ʻAlusani. Ke kau maʻu pē loi ia ʻi heʻetau moʻui, ē? Ka ʻoku ou sio ʻaku ko e meʻa ko ē, ʻoku ʻi ai foki ʻa e, ke tau sio ki he main causes, ē, ʻuhinga ʻoku lahi ai e meʻa ko eni, ʻoku ou sio ko e paʻanga, ē. ʻOku ʻi ai foki e lea ʻa e Tohi Tapu ko e money is the root of all evil, ē. Ko ʻetau sio pē ko e meʻa fakapaʻanga. Tānaki paʻanga ha kiʻi kulupu. Faingataʻa ke tauhi, he tauhi paʻanga ʻi he paʻanga ke ʻoua te ʻe ala noa ki ai. Ko e lotu, ko e ngāue, tau sio holo ko māmani eni, ē. Ko e puleʻanga ʻoku pehē kuo ʻasi hake kuo mole ha fuʻu paʻanga, ē, ko ʻetau sio ki he ngāue kovi ʻaki e ʻū fund, ē. Hangē ko ē ko ʻenau ʻomai ʻū fund ia ko ē ki he ʻū fonua, ngaahi kulupu lahi. Hangē ko ē ka foʻi fakaʻaliʻali mai ko ē ko eni taimi eni Siua ke ke loi kākā mo kaihaʻa ai, ē. It is so difficult, ē. He ʻoku ʻikai ke tau anga he sio ki he fakafuʻu paʻanga lahi. ʻOku pehē kuo haʻu ha taha liʻi mai ha fuʻu paʻanga ke te tokangaʻi. Ē? ʻOhovale pē ko ʻAlata ʻaho te pesi, pau ke u ʻalu ʻo totongi ʻeku kiʻi maama ʻuhila, ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ia ka ko e fuʻu paʻanga ē ko ē ʻa e paʻanga e kalapu kava Tonga ʻo tuku hoku tafaʻaki. Pe ko e paʻanga e kolisi tutuku. Te u pehē, te u kiʻi toʻo pē ha kiʻi paʻanga heni ʻe 1000 kau tuku fakafoki. Ke sio ki he meʻa ko ia Luseane. ʻOku teʻeki ke ʻi ai ha siasi ia heʻetau lele mai ko eni ʻe taʻe fai e vālau he paʻanga. Ko e kai he tama e paʻanga. ʻI he siasi pe ko e tama ʻi he Potungāue Talavou, pe ko e tama ʻi he kulupu ʻa e houʻeiki fafine, pe ko e puleʻanga. ʻOku hangē ko hola. ʻOku teʻeki ai ha puleʻanga ia ʻe ʻalu hake pea nau taʻe fai ʻenau kiʻi loi mo ʻenau kākā mo ʻenau kaihaʻa he silini ʻi he tukuhau ʻa e kakai. Pe ko e pisinisi. Ē, pe ko e meʻa ia ʻoku mālie, he ʻoku ʻasi mai ia he talanoa ko eni. ʻOku ʻikai tuku e loi ia, pea ʻoku ʻikai siʻisiʻi e loi ia, pea ʻoku ʻikai mavahe e loi ia mo e kākā mo e kaihaʻa meiate kitautolu ʻi he ngaahi, ka ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ʻasi ʻaupito ai e loi mo e kākā mo e kaihaʻa. Pea ʻoku ʻi ai leva e tokotaha ʻoku kiʻi ʻasi mai. Tau pehē ʻoku kongaloto e loi mo e kākā mo e kaihaʻa, pea ʻoku ʻi ai leva e tokotaha ʻoku kiʻi pulipuli atu, ʻohovale pē ʻoku ʻikai ke ʻasi ia ki tuʻa, ʻasi holo pē ia loto fāmili, ē? Pea ʻoku ʻi ai e meʻa Siua ʻoku ou fakatokangaʻi. ʻOku ʻi ai e loi ia mo e kākā ʻoku sai pē ia, ē? ʻOku fakakakataʻi pē ia pea. Ko ʻeku manatuʻi eni ki heʻeku fetaulaki ko ē mo moutolu kau fofoʻanga, ē? ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻe loi ia mo e kākā mo e kaihaʻa, ē. He ko e tuʻo fiha ʻeku fakakaukau ki he faʻa talanoa. Tānaki paʻanga Siua. ʻOsi pē ko e meʻa ē ʻoku pehē mai ʻa e fofoʻanga. Siua ko e tau fiha ena ʻoku kei toe. Tā ko ē ʻoku ke ʻosi kai ko e siʻi paʻanga. ʻIkai te ke kai ʻa e siʻi fofoʻanga. ʻIkai, ʻai ʻo fakatātā, fakatātā atu ʻa e tama kehe. Ko e ʻikai ke sai pē foki, pea pehē mai leva, ka ko e meʻa, ʻio, ko e anga e talanoa, he ʻoku pehē, ko e tala atu ko ē kia nautolu. ʻOku mau ʻosi tupange mautolu e silini e fofoʻanga. Tala siʻi Siua ka ʻosi, mautolu pē ka ko e tupange tokolahi. Ke ʻosi fakamatala. Ke, just wait. ʻA ia ko e pehē mai ko ē ʻa fofoʻanga. ʻE, pehē mai ʻa Noni, Siua ko fē ʻetau sēniti? Ko e pehē ko e siʻi. Naʻe ʻi ai e kiʻi faingataʻaʻia pea kuo ʻalu ia ai. Pea fakahā atu ko ē ki fofoʻanga. Nau pehē mai nautolu siʻi tuku ai pē ia, kapau naʻe siʻi maʻu ha moʻui ʻa Siua, pea naʻe ʻalu ʻo fakatauʻaki ʻene foʻi manioke ʻoku sai pē ia. Ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia au ia ai, Siua, ko e ke pehē mai fofoʻanga. Te mau taaʻi koe ke ʻoua te ke toe loi, hē? ʻIkai, siʻi hao pē tangata kākā ia mo e tangata loi. Mālie foki e fofoʻanga. ʻIo, ʻio, ʻio. Ko e kalapu foki naʻe fokotuʻu ʻe he kakai mei he ʻū puipuituʻa kehekehe. Ē? Ko e kau faifekau, ko e kau toketā, ko e kau ako, ko e kau faama, ko e kau houʻeiki. Ko e houʻeiki, ē? Ko Falelahi, ē? Pea kau ki ai, pea mo e kau kaihaʻa. Ko e kau faʻahinga kehekehe haua, ko e kau kaihaʻa. Ne kamata mai ko e fofoʻanga ko e mālie ia talanoa ko e mātuʻa. Ko e tama fofoʻanga ʻe taha. ʻOku hū mai pē, hū atu ki Tolitoli ko e kaihaʻa. Ka ko e kaihaʻa ki fē? Kaihaʻa mai pē ki he kai ʻa e fofoʻanga. Ke kai ʻo mai. Kaihaʻa puaka pē ke ō mai ki fofoʻanga. Hangē ko e fakamole ko ē ʻeta fanga kulī ʻi Tonga. ʻIo. Ko e ongoongoʻi pē ko e fofoʻanga pē. Nau hanga kaihaʻa siʻeta fanga kulī. Ko e fafanga ʻeta fanga kulī. ʻOku ʻoho vale pē pulia. Ka ko e te lele atu ko e fofoʻanga ta mai. Siua ʻave mai ko e moho eni ʻeta ʻū kulī, ē. I haven't forgiven them, Siua. Ka ko e kulī ia ko ē ʻaʻaku ʻoku ou toe ʻalu atu pē ʻo kai. Ka ko ʻeku talanoa Luseane. Naʻe fai leva e foʻi meʻa ko ē ʻi fofoʻanga, ʻi he laumālie ko ia, ke ʻoua mahuʻinga ʻa e meʻa fakamatelie mo ha toe meʻa, ka ʻi heʻetau feohi. ʻA ia ko e foʻi, ʻa ia ko e foʻi giving permission pē ia ki he kau kaihaʻa ke sai pē he taha te nau ʻita nautolu. ʻIo, ē, pea ko e sio ko e feohi fakatamaiki foki ia. Ē, he ko e fakatamaiki ia, ko ʻene maʻu mai pē tau taʻo leva. Ē, ko e toki kimui ia ke ʻeke pe ko e puaka pe ko e kulī ʻa ai. Sio ki he meʻa ko ia. Ka ko e kapau meʻa pea fetongi atu, toe ʻalu e tama ʻe taha, ka tama kaihaʻa pē ʻo kaihaʻa mai, fakafoki atu e puaka he ʻapi ko ia. ʻA ia ko e lau pē ua ko e taha, ka ʻoku toe ʻi ai e meʻa ia mahalo ko e what's yours is mine, what's mine is yours. ʻIo, pea ko e meʻa leva, ko e fofoʻanga foki ʻoku kehe ia he ʻaho ni Luseane. Ko e kau fofoʻanga ia ʻoku nau fuʻu fakamatelie ʻaupito, mahuʻinga paʻanga ia he ʻaho ni pea ʻoku. ʻA ia ke tau vālau tautolu he paʻanga. But they still share. Ka ʻoku nau kei share pē ʻenau sēniti ʻanautolu Siua. Ko ia, ʻio, ka ko e fofoʻanga foki ia, ko e meʻa ko ē ʻoua ʻe ʻai hoʻo kaihaʻa mo hoʻo loi, mo hoʻo kākā ke ne hanga ai ʻo maumauʻi ʻa ʻetau feohi. He ko e foʻi mahino ko ē he fofoʻanga, ʻoku tau loi kātoa pē, ʻoku tau kākā kotoa pē, ʻoku tau kaihaʻa kotoa pē. Ko e sio ia ko e liliu ia he taimi ni Siua, it's not that. Ko e liliu ia ko e feinga e tamaiki ko ē he taimi ni, ke kiʻi liliu hifo, ke kiʻi fakasiʻisiʻi hifo e kākā, mo e kaihaʻa, mo e loi. He toʻu meʻa. ʻA ia ko e sio ia e toʻu ko eni, ke tuku ā homou mātuʻa ko moutolu e loi mo e kākā mo e kaihaʻa. They're just trying to lessen it. ʻA ia ko e lēsoni ia, ko e feinga pē ke kiʻi siʻisiʻi. Ko e tala mai ia ke tuku ʻaupito e loi mo e kākā. ʻIo, tala mai foki he kau fofoʻanga he taimi ni, tau ngaʻunu ā. ʻIo. ʻA ia ke toe maau ange tuku ā e kai noa ia. ʻIo, ko e fānau ia he taimi ni ʻoku nau sio pehē nautolu. Tala mai e tau paʻanga ko eni e fofoʻanga ʻa Kenipela ni, ʻa Tali, ē? Tali Makahunu Niu tala mai ko pea. Ko e tau paʻanga ko ē. Tala mai ne uike ua mahalo ko e tala mai. ʻIo, ko au eni kuo fili ka lolo mo, pea mo kātoa ki Kenipela mo meʻa ko. Ko au ko e tau paʻanga. Ko pea tuku ā paʻanga ke tauhi. He ko e ʻuhinga foki naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tauhi paʻanga ia mau lele mai fofonga Luseane. Ē? Mai pē ia tauhi paʻanga. ʻIkai, tauhi paʻanga pē ia ke ʻai pē ke mau ngāueʻaki ke. Pea kapau ʻe ʻikai pē he tama ko ia, pea tau toe tānaki paʻanga foʻou ko ē. Ka ʻoku ʻalu foki eni ke maau e fofonga, ʻo kau mo e fofonga Kenipela, ke ʻi ai haʻanau tohi pangikē. Ē? Mālie. Tamai tali. Ko e ʻikai ke ʻi ai haʻamau tohi pangikē. Ko tau, ʻio, si. Ko e hā ʻa ia lahi kiʻi maau e ngāue ʻa Tali. ʻIo, tamai tali. Lahi pē mau kiʻi sino ko tala. Hanga ʻo kiʻi kai ke ʻosi. Tamai tali. ʻIkai Pouvalu, ē? ʻOku kehe eni e fofonga ʻa e ʻaho ni ʻai ke ʻai. Sio kia koe hoʻo haʻu mo e faʻahinga. Ko e meʻa pē naʻe fai ʻi Pahu, hoʻo taki e fanga kiʻi tamaiki ke nau ō kaihaʻa. Ko eni ʻoku ke toe tala pē kia Tali ke kaihaʻa. Ko e meʻa foʻou ena ʻai ke mou ʻai tohi pangikē. Kiʻi hanga tupangi ena ke ʻosi kae toki ʻai tohi pangikē. Pea fai atu e matanoa ka ko e lau ko e ʻalu ia ke fakasiʻisiʻi. Tau pehē pē Luseane ke fakasiʻisiʻi e loi kākā mo e kaihaʻa e fofonga. ʻA ia ke kiʻi maau ange, ē? ʻA ia ʻoku fakalakalaka leva e fofonga. Sio mai kau leka he taimi ni kia moutolu, ē? E taimi ko ē naʻe ʻi ai mahalo ko e taimi taʻemaau taha e fofonga. Mālō ko ʻenau maau mai e fofonga he taimi ni. ʻAi ʻenau tohi pangikē, good on you, he feinga ke siʻisiʻi ʻa e loi mo e kākā mo e kaihaʻa. Ko e meʻa ka naʻe mahuʻinga ʻi he kei lele mai ko e fofonga ki muʻa. ʻIkai ke hanga ha meʻa fakamatelie ʻo veteki ʻa e feʻofoʻofani e fofonga. ʻE, foki naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo meʻa fakamatelie ʻaʻau ʻi he sio ke mole, ē? Ko e mole. Ē? ʻA ia ko e tōnounou kotoa pē naʻe, ko e foʻi meʻa mālie. You know what I noticed? Hanga e fofonga ia faitoʻo hotau anga ko e kākā, kaihaʻa mo e loi. ʻOku ou note, this is what I noticed. Ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi he. Ko e kākā ko ē ʻa e kakai, mo ʻenau loi, mo ʻenau kaihaʻa, ko nautolu ʻoku nau pehē mai ʻoku sai pē ia. Just like what you just said. Ko e anga pē ia mo e meʻa. Ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau siʻisiʻi ʻenau loi, mo ʻenau kākā. Ko nautolu ko ē ʻoku nau feinga ko ē ke kiʻi liliu ha meʻa, ē. Kiʻi liliu e kulupu ʻo tuku atu ʻa e anga ko ē naʻa ke haʻu mo ia. ʻIo, ʻa e loi, kākā mo e kaihaʻa. Ko e meʻa foki Luseane he ʻoku toe ʻi ai e foʻi meʻa ia ʻoku mālie, he ʻoku ou fakatokangaʻi foki au ko e loi, kākā mo e kaihaʻa ʻoku ʻikai pē ke ʻosi ia maʻatautolu. Ē? Some people it's worse. ʻA ia ka ʻoku tau feinga, tau feinga ʻi he akonaki ʻa e lotu, mo e maama ʻa e ako, mo e konisitūtone mo e lao ke fakasiʻisiʻi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie, ʻoku hangē ko ē ʻa ʻetau feinga ke fakasiʻisiʻi, hangē ko ē ha foʻi puteni ʻoku tupu pē ia, ē? Fakanatula pē foʻi puteni ia ʻene tupu pē ke fōlahi ko ʻetau fai e ʻū meʻa mo ʻetau tālanga mo ʻetau feinga ke tau ʻulungaanga lelei mo e hā mo e hā. Ka ko e meʻa ʻoku tau sio ai ʻi heʻetau anga maheni ʻetau nofo ʻi ʻapi, ʻi he lotu, ʻi he meʻa. Ko e loi ia mo e kākā, ʻoku ʻikai pē puli ai, ʻi he politiki, ē? Ko e tama lelei, tama ʻulungaanga lelei, tama faitotonu. Ko ʻene hū atu ʻanai ki he politiki, kuo tau longoaʻa tautolu ai, ʻoku kiʻi fāfā holo ia he silini ko ē ʻo e patiseti. Tala mai ʻe ia ia ko e silini, ʻoku fai ai e felauʻaki, ko e meʻa ko ē ʻoku mālie Luseane, ʻe ʻosi ko ē e loi mo e kākā mo e kaihaʻa. So, ko e sio ko ē ki he kakai ako, ē? Hangē ko e lau, tonu ke tau ako, ke tau poto, ē? Pea tau lava fakakaukau lelei. Ko e talanoa foki eni ʻa e ako, ē? Tau ako e hā mo e hā, hangē ko moutolu, hangē ko koe Siua, ē? Ko ke aʻu eni ʻo palōfesa. ʻOku ʻikai ke u sio au ia ʻoku siʻisiʻi hoʻo loi mo e kākā mo e kaihaʻa. ʻA ia ʻoku ʻikai ke kau e ako ia ke ne lava fakasiʻisiʻi. Ko e hā ʻeku loi, ko e kākā mo e kaihaʻa, ko e fakatamaiki ia, kuo ʻosi atu ia he kuonga e fofonga, ko te pisi he taimi ni. ʻOku ou feinga foki Luseane, ke ʻosi e ʻaho ʻoku hangē ko e lau kiʻi mahuʻi atu ʻa hoto anga ki muʻa, kae hangē ko e lau ko ē ʻa Paula, ē? ʻIo. Feinga ke ke hanga ʻo vete atu ʻa ho anga ki muʻa, kae hoko mai ko e tangata foʻou ʻia Kalaisi, ē? Ka ko e ke feinga ke tō e laʻā Siua kuo siʻisiʻi. Pea ke, Kapau te tau nofo maʻu, ko e meʻa eni ʻoku ou fakakaukau he taimi lahi. Kapau te u nofo maʻu pē ʻo pehē, what did I do? Naʻá ku hanga ʻo, did I hurt someone today? Pea u feinga leva ʻi he ʻaho hono hoko ke fakasiʻisiʻi e anga ko ia. Kapau te tau kiʻi nofo pē ʻo, he hangē ko e lau ʻa Sokalātesi, ke te nofo siviʻi kita, he? That's what you, ko e meʻa ia ko ē ʻa e kakai poto ke tau fanongo ki ai. Sivisiviʻi every day, not just ʻi he ʻaho Sāpate, pe ko e not just ʻi he ʻaho Falaite or whatever, he? Hangē ko e Sāpate, kapau ko e Sāpate, sunset at Friday, ki he sunset Saturday. He ʻikai ke u tali au ki he ʻaho ko ia ke u toki nofo sivisiviʻi pe ko e hā e meʻa naʻe fai he uike, he? ʻIkai ko fai ai meʻa ko ē Luseane, ko e meʻa mahuʻinga ia kiate au, ko e muimui ai kia Sokalātesi, ʻa e foʻi lau ko ē ʻa Sokalātesi, pea ko e muimui ai kia Sīsū, ē? Tala mai ʻe Sīsū, pau maʻu pē ke te hanga ʻo toʻo e malamalaʻiʻakau ia kita pea te toki ala. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou tala mai leva ʻe Sokalātesi. Pau maʻu pē ke ke hanga ʻo sivisiviʻi ʻa hoʻo moʻui, ko e moʻui taʻesivisiviʻi, ko e moʻui taʻeʻaonga ia. Yes. Ka ko e taimi foki ʻe niʻihi ʻoku lahi ange ʻete talanoaʻi ʻa e meʻa ko ia, he? Hangē ko e lau ʻe taha ʻa e poto, ko e lau ʻe taha ʻa e poto, ʻoua te ke talk the talk pē, he? You have to walk the walk too, he? ʻOua te ke talanoa all day, every day, ko e talanoa pē. You've got to do it too. Pau ke ke action ʻa e foʻi meʻa ʻoku ke talanoa ai. ʻIo, ko e meʻa leva ena ʻoku ou fakatokangaʻi Luseane. Ko ʻeku loi ko ē mo ʻeku kākā mo ʻeku kaihaʻa ko ē ʻaneafi naʻe 101 kilu. Ē? Pea ʻoku ou fakatokangaʻi leva ʻi heʻeku feinga ko ē ke sivisiviʻi ʻeku moʻui he lau faka-Sokalātesi mo e lau faka-Sīsū. ʻOku haʻu eni mei he 101 kilu, ʻo haʻu pē eni ʻo lau afe mai pē. Mahalo ʻoku ʻi he 2000 tupu he foʻi lele mai ko eni ʻi he. ʻA ia ko ʻeku sio ko ē ki he te ke mālōlō pē koe Siua ʻoku teʻeki aʻu hifo ia ki he 10, he? ʻIkai, ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai ka aʻu ki he ʻaho ko ē ʻoku ou hiki atu mei māmani, kuo aʻu mai pē ʻo toe pē ha kiʻi 10 tupu. Ē? Mālō. Pea ʻoku ou pehē ko e fuʻu ngāue lahi ia ki he ʻAupito, ʻaupito. Hono feinga ke tatau atu e loi. Ke haʻu mei he 1 kilu ki he ke ʻalu atu mo e kākā mo e meʻa. He ʻoku fai ʻete lotu, fai ʻete lau Tohi Tapu. Ka ʻoku ou sio au ʻoku ʻi ai pē taimi ia ʻoku ou kiʻi loi ai Luseane mo kākā mo kaihaʻa. ʻA ia ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe sai eni kuo ʻalu hifo eni ʻo lau afe mei he 101 kilu, ē? He ko e meʻa foki ʻoku hoko he meʻa ko eni Siua, to get to a more serious level, ko hoto anga ko eni ʻoku impact ia hoto kiʻi fāmili. Ē? Firstly, impact hoto hoa, impact heʻete fānau, impact he fanga kiʻi mokopuna. ʻA ia ko e ko ha meʻa ia ʻoku lelei. He ko nautolu ʻoku tau tonu ai e meʻa ʻete loi mo ʻete kākā mo ʻete kaihaʻa, ē. Mahalo kapau te te manatuʻi maʻu pē, ko au ko hoku fanga kiʻi mokopuna, ko hoku fanga kiʻi mafu ia. Kapau te u manatuʻi maʻu pē ko ʻeku taimi ko ē ʻoku ou fie loi ai, it'll impact on them. You know, ko ʻeku kākā, it'll impact on them, pe ko ʻeku kaihaʻa. ʻIo, ka Kapau te u fakamanatuʻi maʻu pē and keep that in mind, ʻoku ou tui au ʻe siʻisiʻi ange, he ko ʻeku fanga kiʻi moʻui pē nautolu. ʻIo, ko e meʻa mahuʻinga Luseane pea ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku tau feinga ki ai ke ʻoua ʻe kei lōmatolu mai ʻi he haʻu ʻa hotau, ʻi heʻetau fānau mo ʻetau fanga mokopuna. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie Luseane ʻeku vakai. ʻEku vakai ko ē ki heʻenau toe ako loi ʻa e kau leka ʻa ia ʻia nautolu pē. Naʻe ʻikai ke nau maʻu ia ʻe nautolu meia tautolu. They did. Pea mahalo naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa nau maʻu mai. Malava ke nau maʻu mai mei he ako, malava ke haʻu pē ʻi he toto, ko e foki ʻa e laine ia he haohaoa, ko e meʻa ʻoku mālie. Ka ko hotau fatongia mahuʻinga ke tau tuki mo nonofo ke fakasiʻisiʻi mo ʻalu ke manifi ange. He ko e poini ko ē naʻe talanoa mai ko ē ʻi he ngoue ʻi ʻĪteni. ʻI he talanoa ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama mo e ngata. Ē? Naʻa tau kamata pē mei ai, lohiakiʻi he ngata ʻa ʻIvi, lohiakiʻi ʻe ʻIvi ʻa ʻĀtama, lohiakiʻi ʻe ʻĀtama mo ʻIvi ʻa e ʻOtua. Ē? Kae lolotonga ko ia ʻoku ʻafio mai ʻOtua ʻo sio mai ki he foʻi loi ʻe tolu. Hangatonu mai pē ki he ʻo, while during the process. Mo ʻenau kākā, mo ʻenau kaihaʻa. ʻA ia ʻoku pehē pē mo tautolu he tau ʻū anga fai holo ko eni. Ē? ʻOku mālie, He ko ʻeku sio ko ē ʻaʻaku ia tauʻatāina, ʻoku ʻikai ha taha ia taʻeloi. He ko e taimi ʻikai ke ʻi ai ha taha ia taʻekākā, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia taʻekaihaʻa ʻi he ʻuhinga ʻo fakakalakalasi ki he lēvolo ʻoku te fihia ai he ko e tangata kitautolu. Taimi ʻi he sio ʻoku ou confused au he kapau te u sio atu ki ha taha deliberately ʻoku ne fai ha anga ʻoku kākā pe ʻoku loi, pe ʻoku kaihaʻa in front of you, ʻoku ou fie ʻalu atu pehē atu, "Why are you doing that? Ko e hā e meʻa ʻoku ke fai ai e anga kovi ko ena?" Ka naʻa ke faʻa tā mai foki ko e ke he ko e tā mai ko ʻoku, it's rude, he? Tuku pē ia. Ka ko e taimi ʻi he ko e te tuku pē ʻa kita ia, when you turn a blind eye, ʻoku ou confuse e meʻa ko ia. He ʻoku ʻikai ke tonu ke ta ō ʻo kaunoa atu. Sio atu pē kita kia Siua, ʻoku kaihaʻa, ka ʻe ʻasi e silini, ka ʻoku tau fakalongolongo pē tautolu ia. Sio atu pē tautolu kia Siua ʻoku kākā, ka ʻoku tau fakalongolongo pē tautolu ia. He ʻoku ʻikai ke tonu ʻetau nofo faka-Tonga ke tau ō atu ʻo lea atu kia Siua heʻene. But why? ʻA ia ʻe kei hoko atu pē ia ʻene meʻa ʻaʻana ia impact ki hotau kiʻi community pe ko ʻetau kiʻi kulupu. He ʻoku toutou kaihaʻa pē, pe toutou loi pē, pe toutou kākā. ʻA ia ʻoku ʻi ai hotau anga tautolu ia, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo toe promote pē e anga kovi ko eni, pea ʻoku ne toe hanga pē ʻo tukuange ke anga kovi taʻengata ai pē tokotaha ia ko ia. ʻIo, ko e meʻa foki Sane, ʻoku ʻikai faingofua pea ʻoku fihi, he ʻoku te tauʻatāina kita ke te ʻalu ʻo tala atu ki he tokotaha ko ia, siʻi tuku ā muʻa hoʻo loi, he ʻoku mau ʻilo atu pē, pe tuku ā muʻa hoʻo kaihaʻa, ē? Ka ko e anga ko ē nofo ia ʻoku lelei ia he tafaʻaki ʻe taha. Ka ko e tafaʻaki ko ē ʻe taha, ʻoku ne hanga ia ʻo fakatupu e maumau, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku faʻa pehē ai e mātuʻa. Tuku pē koe, ʻalu koe ʻo tokangaʻi koe, ē? ʻAlu koe ʻo tokangaʻi ʻa ho fāmili, naʻa faifai, kuo kaihaʻa ha taha ho fānau kae ʻosi ia kuo ke ʻalu atu ke fakatonutonu. ʻA ia ko e faʻahinga anga, ko e taukei e anga ʻetau nofo. ʻIo, hangē ko e fanongo ʻa koe he talanoa ʻa e fineʻeiki ʻe taha. Kapau ʻoku te u taʻeʻoliʻia au ia ha meʻa ha kulupu, ko e toʻo pē ʻeku kiʻi kato pea u ʻalu au ki ʻapi, he? ʻA ia mahalo ko e sai taha pē ia Siua. Kapau te u kau ki ha meʻa, pea ʻoku ʻikai ke u saiʻia he nā mai, toʻo hake ʻeku kiʻi kato pea u lue au ki ʻapi, ʻo nofo ʻi ʻapi. ʻO inu haʻaku kiʻi ipu tī mo haʻaku kiʻi konga mā, he? ʻOua te te toe nofo atu, ʻa ia kapau ʻoku ʻikai ke sai ke te lea atu kita, ʻalu kita ki ʻapi, ʻalu mamaʻo kita mei he kulupu ko ia, mahalo ko e that's the easiest solution he hoko ha meʻa fakakulupu, he? ʻOku ʻi ai ʻetau, ko e meʻa ko ē ko e talanoa ʻetau totonu ke tau lea atu kapau ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Ka ko e totonu ia faʻa talanoa ko ē mātuʻa. Tuku muʻa e totonu ia te tau longoaʻa tautolu ai. Faʻa longoaʻa. Ē? ʻAlu koe ko e faʻa lea ko ē ʻa e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki. ʻOfa mai ʻo ʻalu ʻo tokangaʻi koe. Ē? Tuku pē ʻene kaihaʻa ʻana mo ʻene fakakina he faitoʻo pē ia ʻe he kolo, ʻe faitoʻo pē ia ʻe ia, ʻe faitoʻo pē ia ʻe honau fāmili. Ē? ʻA ia ko e hā leva. Ko e tokanga ko ē ki ai ke ʻoua ʻe ʻa e tōnounou ia ke hoko ai e maumau lahi heʻetau nofo. Ē? Pea ko e talanoa foki ʻi he anga ʻetau nofo fakaekaungāʻapi, ē? Ko e taimi ʻe niʻihi kapau ko hoto kiʻi loto fale pē, ʻoku te ʻomai ʻo fai e folaloa e falala, Mahalo ko e faingataʻa taha ia Siua. ʻIo, kapau ʻoku hoko hoto loto fale, that's a very difficult thing ke try and sort, ē? ʻIo. Palopalema lahi ʻaupito ia, kapau ʻoku fai he tangataʻeiki ha meʻa ʻoku fakailifia ki he kiʻi fāmili, ē? Loi kākā mo kaihaʻa. How the heck are they going to fix that? ʻIo, ē? He taha te nau lava nautolu ʻo tuʻu hake ʻo ō ki ha feituʻu. ʻIo, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu, Siane, ko e loi kākā mo e kaihaʻa ʻoku tau fihia kātoa ai ʻi he ʻuhinga kehekehe, mo e founga kehekehe, pea neongo he taimi ʻe niʻihi kuo tau hopo atu, pea tau tuku atu kia Sione, Mele, mo meʻa hangē ko ʻetau talanoa politiki. Ē? Hangē ko eni, kau fakahangaʻi foki e kau taki fakapolitikale, nau ō kākā kaihaʻa mo e loi. Ko e meʻa mālie, ē, taimi ko ē te te ʻalu atu ai ko e tangutu he sea ko ia. ʻIo. Toe kovi ange te kākā, ke fihi koe ʻa e moʻui ʻIo. Toe kovi ange kita ia ʻi he tama ko ē politiki ko ē naʻa te hanga fakahangaʻi mei tuʻa. Ē? Pea ko e leo ʻa e talanoa ai, ʻa e lotu, talanoa Sīsū, talanoa Paula, ʻoua te ke moʻui fakaanga, ē? He foki mai, ko hoʻo angaʻi, ʻe angaʻi mai koe. ʻA ia ʻoku ʻuhinga foki, ʻetau angaʻi ko eni ʻetau kau politiki. ʻA ia kapau te te ʻalu atu ʻo heka he sea politiki, ʻe angaʻi mai kita. Ē, pea ʻoku ʻasi pē ia he malaʻe politiki. He ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe taʻe ai ʻene loi. Ē? Ko e fihaʻi talu eni ʻetau teke mai ai ke fili he kakai e palēmia hangē ko ʻetau haʻu ki Tonga, kau fakafoki atu ki he anekitote ʻe miniti ʻe 5 kau kiʻi lave nounou. Sio ki he meʻa ko ia. Tau pehē ko e haʻu e palēmia e kau houʻeiki nau loi kākā kaihaʻa. Haʻu mai eni sai, ʻalu atu ʻa e kau taʻehouʻeiki ʻo palēmia. Ē, pea fai e foʻi liliu ko ia, pea ʻalu hake leva. Tau ō atu ʻo fili mai palēmia. ʻAlu hake pē palēmia ia ko ē ʻa e taʻehouʻeiki, ʻo toe loi kākā mo kaihaʻa pē. Ē, ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻoku akoʻi mai ia kiate au, ka ʻoku tau tatau pē ʻi he loi kākā, ka ko ʻetau feinga pē ke fakasiʻisiʻi. Ka fakafoki atu Luseane ke fai haʻo talanoa fakaʻosi mai ka ta tatau ai, mālō. ʻA ia mālō, ko e moʻoni ia Siua, it doesn't matter pe ko e hā e level, pe ko e hā e fāmili ʻoku te haʻu mei ai. Lava pē ke te kau kita ʻi he meʻa ko eni ko e loi, mo e kākā, mo e kaihaʻa, ē? Ko ʻetau meʻa pē tautolu ke tau fai ke feingaʻi ke fakasiʻisiʻi. You know, 'cause it doesn't matter. ʻE pehē mai ia. Hangē ko e talanoa ʻanenai Siua ki he tamai. ʻA, ʻoku meʻa ʻoku haʻu ʻa Luseane mei he fāmili loi. Ē? Ka ʻoku haʻu pē ʻeku fāmili loi, ʻoku loi kātoa pē ngaahi fāmili. Loi kātoa pē kakai. It's not a particular thing. Ke tau pehē, ʻō, ko e fāmili ʻo meʻa ʻoku nau ʻiloa he loi. ʻOku ʻi ai e ʻasi kakai ia ʻoku lahi ʻenau kaihaʻa, mo lahi ange ʻenau, hā? But it, ka ʻoku nau kei maʻu pē tautolu ia, ʻio, pea hangē ko e fāmili kātoa, mo e ʻū haʻa. ʻIo, pea hangē kapau ʻoku ʻi ai haʻate kiʻi pisinisi, hē? Pea te ʻomai e kakai ke nau ngāue mai kia kita, kia tautolu. Ko e ʻosi pē ʻa e meʻa ʻoku kamata e loi mo e kākā mo e kaihaʻa, hē? ʻA ia ko e meʻa pē ia ke te, ʻoua te te fuʻu mamahi lahi ʻo depress, hē? Just accept it and expect it, hē? Ko e te ʻiloʻi pē ʻe kita ia, kuo pau ke nau nautolu fai e ngaahi meʻa ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ko e sio ko e fuofuaʻanga ʻi he feohi fakafaikava ko ia, hē? He ʻoku ʻikai ke hanga ha taha ʻo tauteaʻi kita mo fakamahuʻingaʻi kapau te te loi kākā mo kaihaʻa ʻi loto he feohi fakatamaiki. He ko e poini ki ai heʻeku mahinoʻi, ko e ʻuhinga heʻeku tau pehē kātoa ke ʻasi mai e ka e loi mo e ka, ʻa e loi ʻa e tama ko ē he ʻaho ni, ʻe ʻasi ʻeku loi ʻaʻaku ʻapongipongi. ʻA ia, ʻikai ʻasi pē ia, ʻikai pē, ʻikai leva ke tau tuhu holo kitautolu, ke tau, ʻoi, ko e hakoʻi loi, ko e mo e loi, mo e hā fua fakakalakalasi e loi. Loi mai e tama ko ē, fuofuaʻanga ko ē, tau kata atu pē. He te te loi kita ʻapongipongi. ʻE maʻu ʻete loi. He te u kākā au ʻi he pō pē ko ia, lolotonga pē. ʻA ia ko e poini ia ko ē he ʻikai ke u tuhu holo, he feohi pehē, hangē ko e meʻa ʻoku te ako mei he fuofuaʻanga. So, naʻe ʻilo pē ʻe Sīsū ʻi heʻene kau ākonga, hē? Heʻene tala ko ē kia Siutasi. Teʻeki ke, the cock will crow before it crows twice. ʻAi moa, ʻio. ʻIo. Te ke hanga ʻo betray me, ē? ʻIo, so ko e poini ko ia, Luseane. Naʻa ne ʻosi ʻilo ʻe Sīsū, ko ʻene kau ako, ʻoku fele ʻa loi mo kākā ai he ko e tangata ia. Pea ne fakatokangaʻi ko Siutasi ko e tama ʻoku loi lahi ʻaupito. He naʻe ʻi ai pē ʻene ʻū lea ia ʻa Sīsū ki he ako takitaha ʻo fakatatau ki heʻene sīpinga loi kākā mo e kaihaʻa. ʻOku fai holo pē ʻi loto. That's right. Ē? ʻA ia kapau ko e kau ākonga tele, ē? Ko Lusefā ena naʻe kākā ʻi hēvani, pehē ko e feituʻu ia ʻo e māʻoniʻoni, maʻa kilisitala, taʻe ʻi ai ha angahala. Toe hoko pē kākā loi mo e kaihaʻa, ʻa Sētane. Ē? Doesn't matter who you are. ʻA ia, ko e meʻa ia ʻoku tau ako, tau ʻi ai pē ʻa e justify ia ʻeku loi kākā mo e kaihaʻa, ʻoku ʻikai ke pehē ke justify. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeku kei tangata ʻoku ou loi mo kākā mo kaihaʻa. Ka ʻoku sai pē ʻoku holo hifo ʻeku loi mo kākā mo kaihaʻa, Luseane, mei he 10,000 taha kilu, ki he Nau afe pē he ʻaho. ʻIo, ʻa ia naʻa ke mate pē Siua ʻoku teʻeki ʻalu hifo ki lalo. Kae kehe ʻoku ou fakamālō lahi atu ki hoʻomou meʻa mai, ʻoku ʻikai ke malava tali kātoa atu e ʻū fehuʻi ko eni mo hoʻomou kau mai, fakamālō atu ki hoʻomou kau mai, mo e ʻomai hoʻomou ngaahi fakakaukau. Ma fakatauange pē, ko e polokalama ko eni ʻoku ma fai, ʻe ʻaonga kiate kitautolu kotoa pē ke tokonia kitautolu ʻi he anga ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa, ʻoku tau tōnounou kotoa pē he ʻao ʻo e Tamai. Hangē ko e lau ʻa e mātuʻa, help yourself. ʻA ia ko ʻeku lēsoni ia ki he ʻaho ʻo e ʻaho ni, help yourself. ʻIo. Fakasiʻisiʻi e meʻa ko eni. ʻIo. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ka ma tatau ai. Mālō ʻaupito Luseane, teuteu ʻetau polokalama. Ka tau toki vakai ʻanai he taha, ko au ia mo ʻAisake Tuiono pea mei Nuʻusila, ko e liliu fakapolitikale ko ʻene kaveinga ia. Mālō.